Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwezi watukufu handani ngani mbushurani khairu malani kaundo mlio harumwazi sanata za dunia sumu njema ya khairi harumale kumelahi salinu miezi mujeri wafikisha kama wawenda sonti pia biidhinillahi alkarim. Watukufu tifanya muhimu uskwalelu hunu ni jebanu ha mada mbili bezilo muhimu haku shaga mjojo hanje ziararu shaiza ka muhimu haku de mwana makems kao garwanawe gwagwa elio banu alafunga mjonjia banu ha mada ikao ya diaspora ikao garwanao heli onru walohu na tungada mbio husuzi eleksio zinu ikao lezi jikao giraze nsu zinu wakatubuha bisa mjotanga mbabi hususu ala he laptalo almarufu akayar mabianu kayanu miadi rarenga yakaya renga miadi ukani sarjona rongo zabonsi juhatu ngarjolu javanu ilire unesa makususu rongo kaunga zusuwe mwana mkomori wenge watukufu patino latsa wakati rikavanu mono ordunga na sinema nyasi kems rikavanu au jitekeleza ngamjuwao kaya namna kosurongo abantu yabo hene mrugene namna yahe ikau yorongo kemsi hajawai wae hajaha roha aba katsu dunga nzi hatrinu kaungarandoniyo sha mone za jirizo tipia yakaya hende habalia mwanyanya wende mahala hata zansuri mahakama itu izo pia mziwono sha gabina wasu ya mzima na kadhani rongozema na makemsi holio nguni paro eze tabu ikao gazi mhundrao vanu ikao doyalio ni mwene se kemsi ukaya salamu manama na serswali ni mwene se kemsi ukaya anu haina rogozo tipia zilobo tijo hatrabaha kabati mwanadamu uchujua yukaya kabati za kazilio yabo wanama kimsi njadwela uhabia wakati jono afdali wakati jojo humpara en prive ni mweleze chatono kake rinzibe en public ilizi kemsomo wasi juu harmabadhu ya hatu kama aminu karama mafuvu jana jumkini shawake matsanu waelewe jumkini shewa saya wade wanapiza sha yoheni mrugene namna yae shaka mjuka ya vanu siwasagar aminuka ya ekiensi ya hatu wanruendao upande wa husu siasa garelewauka ya upande wa husu siasa raha hokayendi vanu haina rungu manadamu wazifanya rungu za salamu wanama zukiwangu mtukufu rengere gara haina rungu za husu siasa izombi uzamba vanu nadi ka siasa inu mungu ufanyo ilia hunde faida na haina mru utendeyo siasa uo ya asuli yahe yanzo kenge na mbahiru kama na mrufanyo siasa jau wachono kenge na tambangu milikimbarongo yoke jahe ya mbabahanu lafu rijanga siwanu kemsi njadwe la uhabia yoka vanu harumwensi ya hatu rahaka iti yoka ina manadamu ya mbegu jitolo hawatonia hakari hunu juzi wakaktivisti harumaye parti ya Marine Le Pen hedi harangu hafungwa she parti ya hao ndo wahima wakaufanya wabwekanywa te hata wende hata wia tsangwa mba pesa wa yatumize emilio 500 ya sirikali wa unokanga yobenji ça veut dire haina rongo mri ya hima ya ziwani yao lazima mri ya hunde wao kemsinga wa yabo ujuru ka hufanya direct eo onru wewe wamba ukawe nao mwaunu tukivuka onrongo adezi wao yehuono kayo onru wafanya intervention hawaju hawamba marongo shakemsi ujuru ka waweche haina namna utawa weche hizo zikauhambia walana zikemsomo harumarwa jina yoka kunoju hambe kanango mnawani yeba zuki watu au mjoba hatu mnyibaraka adeziwa ngamtsawani fe ba harungozwa nayi ngamtsawani fe ba mrufulana harungozwa nayi ngamtsawani fe barazi harungozwa nayi hasibabu de siasa yoka mimi ngamtsawani fe bonru wao eze taabu wanru ambao kangizo komori ze jau ngizo na wanru wangagwa zilunga mzino zilu
yokale umrugu kazo hitwa ya dunge rongo banga si wenji weke mrina do juo ka banu ni hafa jifia kabati mrujo himila mru ka uone dalili yakamwende mahakama kamjawana wala rumambanga mkautabi hao yokamkoma mahakama nyinao hata mpakada baha wende jana ukofanya direct wabego usamaha yabo mrinele ukaya kabati kariti ukaya mrado ambanga muhimoni wani ye parti fulani haunga mwani orugo fulani okakomori kabati mruono ukaya kabo uwatwania wazakweli kabati yewon babu hakadunga behu ewan rwalo hunu kwa jamba ka wabeha jau ewan rwalo hunu kwa jamba gona wanu gona jau eza bari tsoswili bala nabo huono nyumeni bansono desire akarongo abantu imanyasi desire waka wandu hata komentari za lutula wakatende baka sio dingoni mwawe wanrolo baka sio dingoni mwawe ye jana hauwa babo ya tawawe ya tonda moroni wala walodi ngoni mwawe ngodahu de baraka zinu zourelesa ze live zinu zourelesa insino goyo kanale ngofanywa live banu wishemrobe kasida wenga sijau yo kamanada mu ya leo ya kubali yo kangamidani nyezi muto jori hifadhi kairi omru kansi mru ya babuhe ya beze rwozinu ilani muzike jau habasu ilaha kaka chuko badili si badili kazina kubadili si badili shahumri jitole ya sababu lideri wa Komori mru nafanya tasio bango no baba ho banuliyo kutsona tamru mzima ya usaidia kamja wala zangu sisi jiri mwisho wandu wa mbaka warengavuka asababu ndani yokawa jom delieni hawa jom tseni samaha shauju hawa ungo fanyo live wabe ani mimi zo na renda tujanza samaha baja bija yabo lazima zinike uzunika msomo ziniko wasaya msomo yokamrati kubali wakama numru kubali rongo wandu watsanganyia wawania watwania wambono gozika badili rongo harmainti chatsilo kanano maluni unu yokarambenga ridora rikebati mmone wanahanyu waili wahime wadua rongo enai hawambe ngwafanya rongo hasiwa bundanyi hawambe ngwafanya rongo hasiwa budensi yokabonyinyi mwambaze rongo gazondona hii eni mrajundo go darasani wandu wadhani mredi aketsafungwene mrumishe alafu kemsi ya mreka tsufungwene mrumishe yondo kata katushudo katirakinde no wana yondo kakatsujuoro handa moroni yabo wopeu iyo alama yonesoka manadamu atikubala hadalwa yokamria hadalwa yambia mnadunge wandu fulani baba njau baba nsingio jau yetika bati manadamu tsono kana zango kazitswada kidhamana karombo mungu arjowa biazi kauhe shazarongo kazitswada kidhamana akabanu nti mukado anchuka banu mimi mide lomina wanu shabanu wanu ntipi ono Komori banu manadamu yojoka na mohafu kam leo warumao ya urumo leo Mwenyezi Mungu mtamani mfano yaboje ko jamra plus wati mru Marekani shada wala yabwe kale onga monokaya wale kaondo walindao maudu zerongongi zuki upeu yabo kasaru hatwari na muonezi jiro armenti yoka ongo aminio kakwano shida watoe warupareni wende wambe kwatoa yezi izuko aminio yoka ize dalili zibiri zinji wamba zinji le disetilila wamba kana jau wakawanga wajundwa ndwarawe nongo ambongo nafikira ngwamba ukangwa wonao kazanwa ndonai yabo mru wanura nsize mara yawao wadwamba karitabi hao karanzo jau wala dhamana idasa nyando na dhamana waone shawiri shaufanya waone shawiri yoka ebanga sibano namna inuka batsi hazi za ukaya serikali we kreazi wanakomori wafanywa hazi bamunao wiziuli wao mrenda hata msirini wakazwa kamera mrakaze kanduna kofia yanje msirini izo tsamba banjuzi kama numrefa kanduna kofia ketone sokabala hondo wetsumu ketone sokabala uswali za kweli mrujo vakanduna kofia habaibu wanu akamtume sallallahu alaihi wasallam hakauvaze juba njema hakauva jao shale vaulahi asli ilova ulakaya na subra sideze nguo wizo sha ani hakanava ani hakauva ya subra yabole ho mramba ngo yarenge zila shekeze na balago ndo yabale wizi yaboketsudungana
na hizo zonsi pia hizo ngoza kwa ladhimu madhamana hamnansi mtitamanu wao waaminiwa kwa no shida watoe rongo kwa no shida sisando paren wende wa kensi wa renti matimbulio akawansi pia wakayabo ngamona upande wa huswe mafura wajaba laba ni mrugombo banu jao banu wetseha yoke mnanyungu wala jaba la ranzwa kata mkolo ikawa katsanganya haherumbi rike dansi ya ukaristoke mafura rike jao basaba karejo katsirudo tapala charujo kanga sina mafura fulani hapa barulona magari fulani ya lori balia madhamana hatu ya utsaru mwezi yo kansado teshea ola bange jumu arrange e maranya wambe bange la dimo ya rohema zerwo katsuhe da ilar da reject na wanoru ko ngonzwari rende nai wenge manama kemsi ranti odoku bali wanru rohora bawanru bandhi ya wanyanyu kama wana bwana wakahamini wanru waloko mori wakahamba jao ni rai ya bahe kanuju otso sapare ni jao kila dimo ya wane dhobana umfikirilio umondeleo namna rushida maudu kayo hili fulani badi mri akansa kufuru sheka leo manama kemsi ngono zevi zilo habari za komori no wanru ambao sodingoni mwawetende na mfenjao na wanru akansi wajuri jina mantroneri we mnikanifikira na mdema fenjao ekamsono kaya ngabo wanru dasiru lo mzerezo zinu rarelesi wani wanru alobano warambo kaenda mbejao fenjao gasinda we apre panokeni mrulo chokansi onda ni hai yadofanya zi publication elani no critique no idea yo kama tsatsu shida afanya wenge wanadamu ikawa ni mrugujwa jimu yo kapa mimi mimru fulani ngame ama plasi fulani yo karitoezi mimru fulani bikadha na abo kuna komona na reaction shado sukana yanzi yawe heyambe izo daraje kao manadamu ya jidhulumu no huo no kaya zenu kuzijiri mwamba objective mkawenda mwende mwa filme mahala baye emwanyanyi telaki ngwambo gudhalilisho madhomana fulani madhomana wao wazijua mwende muhundwani na taratibu ambazo kana mde mwa hukumlwa mwende atapirizo madhomana lao neda watawa kwa jamtahani gar hadisio minawe woni paro kakabo mnyanya kama zefikira wakati paro hambia ukamimi holio do mwendo nionao njacho paro kubali nikeba nundwamba kami kontro hawanu ngamjoka kontro eza fikira zangu ndo nakaza ngo zinu tidena mna hiyo na beti dena mna hiyo nakeriri badili shatino ka kontro ya wanu haisimu ya wanu okanga mwaminukaya ndio ka kontro haisimu ya wanu abamna jita armatabu akazone zijirio desiraba gedaho hazamba juzi yokai haziahe frene katujonda hazini ezila bezoeza kwa yanza fenja uyanza kana mnari alimunikiwa wanahumnika ka woti pia ni mtoko darasani hala wayabo henda fungwene mrumisha walala wasiwa we mwanamba kemsi ukayabo ngone stress kutujwa henda hula kutujwa ndahunu kutusubutu samoroni asibabu kaya ngorio tujwa ndahunu zingarofungwa na yabo ikawade uzingarofungwa yabo manaho weche bage mgunanze babu hemasulaha bakasara mwezi mtukufu shan narudorenga zango zindize kamsomo baka mjoka na mrecho rengo hafungwa eni mriazo ya maisha ya rengo ende hafungwa yogi hamala tsama hakume bage narifikiri namna irajina babanu inetsi hatu gyo karizwe iri kentiri fikiri shaka ile partindezi zijuko jazibadili mbarongo haruma enti salamu na mtukufu Ahmed kaze parti rezilinda jazibadili mendeleo harumenti ya hatu na maisha wandu tinda wanu wakamfano lazima uone manama kemsi lazima uone yokaya huondeo mwamba kanga mwendawa sababu wa fulani babu adezi wao huondeo abahinu utolwa zifungo ambapo tsawa wandu wala kama mzima ya udailia wala ujo habari ka ufungo na mo cha ujuru kutujua ufungo wa normali wao kwa fungu wao wao ndo hamwe darasa wao ndo jao kapati manadamu ujo paru kubali emadhomana wareba wezinu yokariwa to mrudziani warukwa tabi hao c'est vrai shana babu heshawiri shiro jina na babu hewaru wa jina
na babu he wandu walona programu nyero jina cho wandu tinda wanu wandu okaya ani rihime mrabengam wado sindi hawandu mrehima ye babu hayo dea nwamba ngarjo ngarjo sisa wandu tinda wanu wandu wanzoa ni kwa ezi ba yo garwa rambu wao mfano haromo wandu mwaonao bala wambao kaya bano tsinu jao kamna zamangale hena mzima bala harumu haina mzima bala kana hazi yesa wakana hazi wakaja na wajawana bioro watazini na jawana bioro wafai wakati wakai karjo parsa umro hili kawasedi amru hajamanga wapenjao shazila reaksio tena ikauga ziro hao usoni mwao ti reaksio za hanza yeti hiyo ndio maana kama namba kemsi na kadha mumeni vile harmo swala hiyo ka ewe wakaya mrum Senegali bano shatidua za ikao hande hata karenge kipu ya loemu basi huo harengensi inu hakabano harmensi inu hende hata we anjiarmo kipu ya loemu ya irenga yakawiyendesa basi hafanyeni tartibata harengoana Senegali hawakadre hapenja hende hata yekipu ya Senegali heya yende hata hawanabana banu hata upande wanga mjunjia shaba mtsukanda ni jemnono mtiti hafanya tartibu ya ukaya haini gouvernement ilwarment yenu kabatika mtsuka jetu porokiri batsono kamparsa ministri wa waziri washi Senegali ena mrabiye wandu wamba wanza wensi yinu wanzunsi hatu hau wanza we manadamu mkomori rendombi yosida ore kada hundu rekada bala mona mndu mzima tsida hula kwena mahaba hewa na komori eni mndu yotu jigobilia wae emesha yae banga buhara imadayo mjuko njia bana yo nga buhara wenge wo mfano kadhanu nikemana makemsi njamba mrati wanilienti shambru na lidea wanilienti hau kweli hau wandu wajonza waraze rikedansi ya kweli shambru atambe kujitoleyo hau wandu babaru kando otokanta ya Facebook mradu anziha no laani no ambajau yo kama timanada mwati yoshinda haukawe mfano weladi muzuni ke mfano yokangawe ya wapa senu gotao kutsonda hunu no kutsonda tamru mzima ya hamba marongo kabo ambao kabati hazi kabati jawa madi zorona ukesiri kalikuwa jekrei hazi tazila za sediana wenji za rafenjao garuonao kayamada baha leunga sakatwatsu munua katoka kama solidarite nongaruonao kakaiti gefanyishi hao harumandu hazi wa serikali wao yokartujibi wasiwasaya yokana leo gardosi wandu rifanywa haziri liwa mishahara yoka wingu liwa 300,000 wa liwa 400,000 wa liwa 500,000 wa liwa 1,000,000 wa liwa 1,500,000 please now renira sanganya heri fanye twariri stere na bala honzi ani gartuko na parsukana ngabolo volo hata bamhogo kaje parisa yosu asaka ronaka mnati mtitama dola yabo kartwanze maraiya sika ufikiri ukana wandu walona nafasi wajoka leo wali wa 300,000 olangu liwa 200,000 olangu liwa 500,000 yani hani mru ya Mwenyezi Mungu yatoe 100,000 fra wa halwa meza ranzi volo hata wala pitali heni ba Enrique bala wabwana kumuru kana mdema ado fungwa bala ni mru heshimoroni utona nafasi au utona namna yokayashinde yonde mru yale adoenda bala fungua hau mfano watu hansuka henu siku womna mhogo womna jao harumema pesa wajoka watoa swala kishezungo za hao harumwezi mtukufu manda unwaru ya solidarite heni mrendeba lendea unde mru yale izo pia kartabia hao kartuwa nukayo masula yokana leo niki aruma pouvoir ngari enshio ngari romeo mapesa sha sisi risohar matabu ridwene soko morkanga rifungu wao lakini njema hizo tukakarnojo ara zaba yokana zibadili ikai miezi ngaranti na mwatamuhani ndongo tabia mada zinu rizifanye tabia mada zinu eni mrujo kamnyezi mgwamnike bahati genda nafasi ngulibwa gweshiro mtiju na rumo ruposhona tozi hukume mapesa ya harimiwa na komori watu weshona hii wake wadonda walomoroni wakebala ni mrende bala ndio tunda yarge mbendu hali umwe katujono kwa dada mwana kwa sikino na komori wakapa jashinda wekriye hazi wana komori wafanya hazi chemba biliyo hawala wahundawo batungweshe leo la mtiti dolo tonda mbendu hala rujamba bravo
sha ewo rwenji wakabanwa wani ya eti ramba jao hata sisi ulo manu ramba ujao sukaride kuraja bendensi hatu sha engaru eru indi panukale umrende usiku mwanyanyasi banu hondu mnabiye hondu mnaja yotsi lizorita hao leona mbamro hakabanu hadeziwa lapiziwa fanja hashinda zingara wanyanya wa ila watahazini mfano hawashinda para dhamana mambo kama na mtu fulani hawashinda mtazi izoka tumkinishia yerifanye chatsuka karno jouzamba kana ribadili bekari mwanzari dodungo mwendo hunu karno kana ntsima udu yensinge tabi hao ngamwena watu misiri na nukwa jowe hiba yabo gejumkinisho kawela yanjao msiri nida ya hiba yabo jumkinisha kakatina tomaya yokakujonda mendu ya ale maudu no shao yawengo no komsiringa mapesa yoti njema shango no komsiringa mapesa yabesedo bana joshida njeo kaka security mfano ende ya hibe ndo mendu yale yabo izuzo kati zifanyisa wanu madhamana fikira yoke emanu wanakomori wadata wanjao misirini o wanakomori wafanyo jao o wanakomori wafanyo jao izintsinde zilata buzo kaka samamwe zuko haini mdukatula mba haini mtsana bengwe hajwanza yale shaka nujo hula yokangara joke etiatu eni mria parsola mberu mtsana obe hopirizo mrua kabala nensaha kavata fikiru kaba fulani bala kabati security abamjo jonlela hibe akaka nujo hado banki akanga bo security bala yabo arusa hilisha wala wanduwala bahe hakana tomaya yukabaudu tifungwe tsumu sha alhamdulillah bonsona mwaye kapo yasi warisaidia ikawe nenda volofolo kamjora benrabo nile nifungue hunu pia za solidarite zoka zifanywa hunu tia komori rusuhaba mrufulenge na mapesa mparona rwalona mapesa komori haruma tsumu wa kubaliano kanimrato Emilio wende wa hule tsohole ikebanu fulani wafanywa apeli heni mwana mkomori utabi otona menwe haladu ende baleranga kilo tsohole enu sikwende pia kabja porozi wona na wotu dusila mu wa kweli dusila mu osedilana shamanu leunga tuko jarambe kanani mratoweza kabeiditio ritoweza ka shamanu karmo ibada la mulisedila ni havu rikarmo ibada ikawa heni ibada wefanya zitawabuzi ka ukadublu ukakana mapesa wahila weche ukakana mapesa mwehila nyoru mlona nafasi ya mga monuka Mwenyezi Mungu hamono niro na ibada yenu nonga mona ukamwezi amanda unu utikena majuna mararon ya tsole hondani nongo aminukanga botsona hata izonga mrabu wao yoka mimi sana jode tsandra mfano sidwangala boju yoka umrula wabalonda mironti ya umrula wa hula onda hokule au ngabufamizilo yabo kujumkilisha kwa tabi hao ama aminukandro mada wao jojode wamba wana mjemwanzi hebanu heni fami chumjishinda wajewanzi he mraje balarenge mnatamati yarenge mna mafura yarenge mna jao lijo shukuri yokakwele wangarasikinia nao watino usilamu wo shaka mubina damu warutanza rumio usilamu na rutorumio binadamu na hizo katsuru misharu mwaenzi yabo mdunele ukanchi karti wakati umrujitolea ede afepuhu garjodo hamba olio wondo aloma dhamana kanoshida rifanye marongo siti madhamana shado hamba yokatikairi hokarike jao tikairi hokarbadili jao shoka mrakubale dama nena mru yade mru yalapize mru hasiba mru fulani mrumba vyo mru na tao wenge mwanama mtukufu nje kaza nivire emada ya huaku nchijolanza wakati chaskanda nuambio kana na zike msomo bowe juu zike msomo harumo warwa jina ridamuishi heno nono ematuatu wake mahali rijoka kweli warungwa unoka zerungo gizo na uziro babi yoka leo kana chomba pia mana karona wazenzia karona ujamsevre shaka bwemesha mshinzia mwanadamu re aminuka ngao maziro harumwa yensi karjodo zamba Mwenyezi Mungu wanike imani wabadili hao wajo kwanza wajibe se waketi wafikiri mbabika o mwendo ronda unu unsido mwendo wanakomori wajuri nika confiance yo karudamba zikatsuenda bahi shana ritsengere marahia yejo kahajitole hasi shariko bavuni mwai ritsikodi ngoni mwai ha Facebook ero ni wangabi banu wambukaya tende baka sodi ngoni mwawe harume Facebook inu wanrongo ndao salam watukufu ngafikiru kanati shiendisi elezema na shewangu manamba kemsi komi umanza kaminja jujiba unrona jali sha tsono kakerini mbeshe message yinu
en public izimweleye izeleo wabaki rulo harma zerongozini watukufu gasarumenti inu garona ukaya enu siku wafanya mabujilo banu election municipali election jam gasarumenti inu sisi riele wao rilo ban mimi mtukwamba mbabititi hangu nele wao harumenti inu siasa ya turifanya banu mrugwele ukaya inu siasa ukaya mwanadamu ya faida nafsi ya zaki hai salamu na mtukufu bienvenue ezimwe jarakanga mnono raure fabi kare loka wanona da muko wendo biyo handogo za kinafsia kamje kwelewaje yoka wanuma elwi walu harwensi yinu walona double nationalité wajoze tabu zilar mwe mwana mkomo rulo bana wajoze tabu zilo hula wo wakauju habanu wetede kidhamana weamboka yanga renda urafanye taratibu iliwoneza agence zinu ba umsafara mwana mkomo ringo mziro mruguli bo 2000 euro baada yabo wakavira wenda hunu weja weri parora mbioka ya kabati shawiri banu zinu agensi zaki yani zakibonze zakijeni kwa nojo intervene kawano wanwaja wanziza za agensi zao banu wahuzo bie yabo sikartina banongo shidari rinjie rifanyi banongo rikubali rendele wanruana rone sirkala komori rien kabati za fanyishia yabo tikafikiru kaya ave kalele orter do parole tularumala sali kakweli zinsi faida nafsi ya zamdu kola dhimkele o makinishe yoka ibana mkomo rulo sina ibanu ya data wasulibana siba rulo banu rendo biyori julani hao amezala merina jao karjona biyorunde tartibu yoke kale onga mrisutenewe nzergo zinure hundo shinzi shaka rjo shinda rumtiani nzia kada eni mradonde mna papie wahe au nafasia au sahili mfano haunga rjoenda rafanya tartibu ritsahoa ruanu rihude namna ukapa fanywa mahadisi yokapa keshirika la banu ikawa kama urubachiri rongo shangwa jojo warejei okalola banu ondwa duambi okaya banze biengi zoali banuja yani ekangilo la banu kwa joshida onde shawiri wo karja polo ndaza ngo hizo na wandu waje warambia shangwa jo banu eritsanganya ekari kubaliana bangari zayo wana ngarjodondana babiza faida ngarjumtani hazini yetso hazini ngarjwanga jau ngarjumtsa shamna nyumba na bano aswili yarmensi yenu sanrulo hunu kabati mrudungo tasho hazi ni dhamana hunu ene mrochonda biyo leo bonjo bienvenue anti ene bahazini banu anta shese vonere edare behula tawdo shefai antamba hazini bale bamjushe la difanya leo bonjo mru fulani anta shamba hazini bala tensifanya wele bonjo mru fulani shakar japaro nanyi wandu kongo mondo biyo banu yoka mrinike fikira mshinzi jorify shak ritabihe rike na utabifu ukaya komori ridike na utabifu bana yabo mruka tuelewa bia mtu kuelewaje ukana juzi ngabo mzima ajaba na jarambi ukana na mziyer tsende bakartunra faida rumenti hinu wandu ko wende biyo bana wasanganya wandu bana hesi asabo tiju bana alafu juzi ende beseo daraja tewa mtujua wajora mbio kana rizie bakartunra faida banumu ngartsubweda mbio zabure mwana mkomo ruma katsu beneficia rongo yezo kamjazifikiri ranzesa makwanza mde madepose yabo mndugwele ukanga mtsungona na komoru kaya mabanu wanu wandu wotoke nizo mwanzao mjemlo roho ra wandu na mjerende hunu mwendema hunde jao na mjerende bala babanu jao yende hili siwasara ele wao ikaunga mtuandu hara mndugwele ukaya banu zimpia warugo ndo mbiwa hafaida nafsi zao na mribeli ya fikira mshinzi harumala meisharia shobanu yukana leo idafari mru mshe salamu mwanamshangu salima soba Yesu mjarakango mnono tumunjema ya khair leo idafari mru mshe idafaro wana idafare wana njimri voti baka sarmo usikiti fumziro wana hatu wajoba kwa tabi hao vanuleo kartina batartibu ya dakumori katika mru akena zuma jarba hili vanuleo ani rende mbio kazangu zuru huru karjutsa kanyarpenja karjaporo na fikira mshinzi za joremwa koti yani rijilekeze banu shanga simanga ritugo jibi hawasi ngaronuka hola kazondonai rijikaushia wasi ngarijibi hawa welange daula haki welango wareku shangirwezi wala kwa turungozana wala ja hafami nzima rilo banu kwanga hedi mukutajo mwanyanya haruma rogo zinji okay mwanambe ulo banu maudu ye hii familia jukona mswalie ye hii familia joenda bioso ni mwae ye kaneze rogo zahi mide johenda na rivurane banu hata shaka batu wakati mimi bienvenue tsofikira nzima ujondo na rongo holionga mujuo ngamjokawe mwanama mkomori nsijota bi
ya mungari jibi haoje na rijifikirie rionoka vanu handa na ndani boronzori njarmaza ngozinu za ukari jinyongo weri enshiro rahula rahunu shana rudoka konyo nzima heze fikira akari rumilwa kabati mwanadamu utoelewa yokaruwa rumilwa hula rumilwa hunu ya mga sonadamu indri si wanadamu karaketi rense zi okaduela hulana rela pisana bure ketsina maana oka leo bonrongo wao namna hiyo yamanga bolo na maarifa ya haju ujo shida ya develope wende aladhi ya just develope iliri unre namna yo shida riviri shatulo kana leo wengurongo wala yarange bwa mreme yarange shuba mreme ya msisa bonsi ya demtza ya dembaba ya dejao na pano hini manadamu ya duniani kapati mru ya parokansi ya doba Mwenyezi Mungu kaya amanzo unibehe hamdu fulani unibehe duniani hasifa fulani babangu yake mru fulani nikemji fulani cha Mwenyezi Mungu haribeha duniani bana hili namna janasi ikami mwana mru mtukufu ikami si mwana mru mtukufu ikami cha shahidi beha ani hatize riziki yangu yabo ketula dhimu rijeri ketirudo jamana detai wahoneana na ulapizana na batani na singarondoka karibi wao arondawe kodo ni yajiri heni mrugana musikitifu badalo kaya yensi ya hatu waoneze nugozinu waoneka rjo fanyaje shale urkensi rudo kansaru maretsanga nyeha haurwalona nafasi refuturu wazima kabati solidarite ya hoye shahabiani ya he peplu yokangwa tabi hao riwasaidi ya Mwenyezi Mungu kufamada hunu rifanye jao rido fanya rogo wa kumorwa jodo kama sine rudi nao rikejao shanga monoze rugo pia msajaja wala wabagwa nzo towe ngamonao waziho nyanyao wala wabagwa nzo watowe yezi bagarande sowe nai gasarumamesha mai gasijao waziho nyanyao heni mrugu birobavuni wakansima darasani watse hao shangwa nzao mimi na bienvenue no watu jina msomba wondi mono vanu yokari himerudo shemeza redea relapiza rijite haruma danger pao wake security wadonde ni vanu wazo wende patuli karma problem yonde li mimi nao imadhomana hatu yama mtsugorumia huno tirumia huno gartsugore na ringabu heni mru ikawa hasangu ujojo wake nsia ya nzi hemba rongo au ya jere rongo au ya jono kage mstarabu yunjila wako mwere tsona mano malaba ndebala warogoza shizungu awamba jawa arengo wazungu wailiwa jabala hani wazee watu rongeza jubarende rinjaru mala sali hunu na ndera vote mwana na jamna zina faida nafsia imana naba wezo ndi paske kabati melezo zaidi ya benushi wao wanakomori hazila tabu lizundo bano na mwangalio katerulo wandu wenji ranzi depuis ngafikiru kana Desemba au Novemba ze jours zao za hisa mwendo ya weresha tewanu siku mrukacho ngo debile dobi na wezo ndabo kwa wandu wao ema eli wao walona ze double nationalité wa jonja mweze meri wa jauru na choribele mshinzi yokana mjeri garjofanya intervention rifanya jao noyo mwenyi makana msokana njo kaneze mvumje mri milierke na jaurke jamba bekari jamba karjuru zilisha zaidi yokaola otsona jeri urize taratibu zokakena wana faida wa socha para wanu yabanga mgojo ka ushindi mjamdu dungu banu angarjumtsa shani nyumba banu hunu utsipaka mratso shani nyumba ni dhamana garjumtsa shani hazi haruma 90% wandu wakufanywa hazi banu kabati mdungo fanywa ujungo tsasho hazi ni laberi sha sito jitsashi ya pisto leo njoo wewe ndatsa shehazi leo njoo wewe ndatsa shehazi weganga munama osonire dao nyoru mafanya siasa rumentsinu kamurama kamnukoshina mpasando hili akanga ina metodika wanada masango ile wao yokamanga tsugore ndo malaba yokamanada mujuzi yajafanya mabunjili ya pare wandu ya bere mjendera vote ya dareje ya jambe msende mvoti bakar sina faida runrao ai yabu manade muelewaje ya mwenade mwele ukazi mfaida za mbuza kabsao kajaparani abana riziersende alafu tso kabano tso doro horoena mnainu yokawe yaja vure woi na rede hula na rede hunu na restope bawa na kumuru walembelea sido walo banu sido walo hula walembelea kaziniswa waku ndo hukar baraka salam fikuru ko pande wotu njia ikaze droit de reposizi jabe sengar jo paro jarjeri sane rebelele babi tseno soni ngamji opande wahe ilaptale almarufu kimana mkomori ikao renge miadu kangar jodo imabanu reone sababu za fikira zatu watukufu
garishemeza ukakaratina unono haruma ntsina minga mwaminukana le funvule ku c'est vrai ye sirikali ndo alonilo yo kakaratina unono haruma nti aminukale funvule ku de sirikali akabana ndongo ya mwado haruma sirikali haruma daula ndongo ya mwado ndo unono kabati ndongo za tende ya unono ngeka kutimnono kuno paroshindo ke mwanadamu akakakutimnono hata urengale shatuva ikunoshindo vai yabole wa jardera wane wandu wa hibe vala wambe bangare reklameo kartuli wa jau mimi tikafikiru kay mru hazi ufanyo hazi bala ifam de menage ufanyo hazi bala mfano ye urumishi ho bala wote ko lazima elewe ka ebano juka hulibando kabano harume dunia kabili kabana daula ani kabana serikali dungo liba ma doktori shabanu doktori yoto liba de mwade waye Gasia wenu siku garona ukaheni mardi, jeudi, avyoge jazo wende Dar es Salaam wende Bushini. Yabo wala wajumlibani deja kamabulia yao wawe pasha wende za Bushini Dar es Salaam. Yabo ngoli ndo salary ndai. Kwe mwade ajo jafanywa radio, yafanywa jao, ya hansiwa, yafanywa tereti maadoliva, ate mapesa lanjie, jeli ya libe doktori libe mbrazi, waruwago warugoma pesa Dar es Salaam. Yefotia ndo, yefotia he sirikali. Handani. Aka yulade mumono kaya lewe tsinga mumbade zinji gabo jao nyiwandu yoka mfanyeze nzia zokaya mdema aone wandu bonze kanyine mashinwa yapo ebana kartujwa rege mashinwa jaura kanza pado chakartunda haila relation ya hatu neshinwa yoka ndarenge ba doktori wa jakebala kwa tsanga yende ba doktori wa hatu ani ri bengwa rjo ukaya riwanike waduhundra 70 bature 25 mfano no mwerundo nono yabaze malizila zijoba kiwanti juu akabondu wala kabata jonda balado bakana njalibwa kawo wade wahatu abo kanti wanti juu wangali wao wajeni wala ne madoktori wahatu dongozi njika jopara ni haya yabo garjo shida kabati mrujo jabalaja no bakakari jalibwa chabane le umro yabe ola pitani yanzo ya fenja doktori mwatsanganya hawa rumengo warujana ruma jana bailibuleli marufu kamlindo mlibwani ndo kobanu mrulibwani mmade kemmade hende gulibo wala pitali o wawade kwa tsuka yabo chawa wade gwendo Dar es Salaam ngodo Bushini yabo hadani ho reklame do reklame la hazia hanyu ikenje marangu yoka wala ya hansi pasko banu ndo Muhammad Azila ilinele wao yoka ela pitali nu ya serikali shahaina societe kuu iyo unique lazimeni kwa patron yo bienvenue kanyibanga mji wao yo kabana hato mwenje hunu wa serikali chala dhiba wa hansi wa mru okabana director ende hansi wa maarufu wala ti patron wala mrohazi na wizo garzele wao shagara nzori kebano alafusa ila ndo tabiha wanruero na nai regiona nai reuno kamtside lazima tside namna lazima tsiatu yede ekensi hatu gatugwa heda kinamne kao heli manadamu uondoe dunia ile ndao utunuka karatufani hana yoke ladhimu ila pitali ya hatu ikeritsa hamru patro bonze habo ni uskuri rongo mfiore roha rendeza tsahimru ya jarenge ila pitali ya hatu baada yabo ewe direktoro lo jono mwabala uyemro hazi yabo ni johuja wala patro wala mujo shida ya swime malalao ya fenchau ya junro kaya yeye ngena lefunvu la hahe serikali ngona lefunvu la hao yardia libondro hazi wala shaleo gasibala ila pitali ngio bala direktoro nda hanchwabala yenge juka vaseje ima pesa gajunji yache madete shange mharaho nda bala katwami ni walo bala yabo hini yafanisha mwade direct atarjo shaka mzenge mwade gartugo paranga la demori bahize yonde bisibe atarjomba bismillah rahmanir rahim ezadunga ndizo kabatu dungwa babo bezara kote mapesa ribalo ndali marufu maundu haina mrulo hunu ya shaka mjomba haremwa haumba ya haremwa hadani wenge ko mrutsona mru nge ko mru ko ngutshimoroni bulibo mna salary mathalan wa 40,000 katina mwaye katina ba mru wanomba lendo mvulizeli marufu cheini mrukenge na mrukongo ngujo shida ya mremaye yo shida ya ngalimu wahe hatajo parwa na marange biya Dar es Salaam direct nza yabo zimaliza hatu za huwa wade wa hatu hauza hatuko mwanadamu yoka mnono akamwade izonga za Dar es Salaam yabo ila pitali la dimeke vidi dengwa mauduri jaro na zimpado parking o range gedungo wala
shayo ketina maana ukakabati mrujo kuamini ya balimu adaha ya jabo yabo kinyume ya nyumba uyonge tojo sa ufancho amini haukayahiri leo ka mkomori katwami ile doktori mkomori hamadaye na sisi ngarazore ngedhoma na mandizo ri aminio karakar jabali hiyo karangedhoma na mandizo yabo jardo imabala reklame ka karjaliwa jamcha manada mutswele ukaiba mzumli wanido kwa lazima mlekeze haza hanyu iladhimu mlekeze haza hanyu ye grevu ya mwando iladhimu manule oe mara hii aranzi kwa tina konfiansi hatu madhamana mlone ntia hatu na mrohe mtahe wanru waje warangalie banu omwemwa na mkomori huitswani hahe yakende konfiansi uka inula pitali lona madoktori yawesa hiyo ye mwadi ya jonda Dar es Salaam chakujo jabanu yawesa hiyo kenda fanyera diyo afanywa jao habakiba la kufanya treatment mulibo yeshambro ila henu siku yabeba pesa ngaji yao wala femme de ménage njoliwa wala doktori ya mangala kujoliwa rihunde cha sisi si hanza kani rongozo tipia mwesheleo aferi hashindo shaikoni shila waka ya bisibala shinwa ya karenge shindo shila bwaja wende mahakama hatawe kwa ni watafijo ka geladimo rirenge shindo shahatu wala bakairi riketi banu renge muda rifanya hazi hate mapesa hangu kawande natoa na kufanya ni yarenge badamu mrenge shawa hezebata gambishoka besibale serikali odwali pemruona no wala warengeshindo shahau evo warengeshindo shahau katsibala katsufanya hazi yule zarahura so komori si hanza ngozukara rirengeze rongo na kano shinda zifanya yo mimi ndio mbabini wanao kayalekiwa rarao rahama munukaze societe nku nemde wangali haya ijambo kana ilikiwa wangu ewe yani kwa wangu kasina maminga eni mda pashenda haya kasone nemnela huyo dinemnela huyo yabo ngare shor mabetizi iladi munogo mashirika mawa manda yala kiti shirika la dhimurike nayo lewe karenge mkatwari abona renge patro ya jai renge ritirono kangu jorenga 60% chasisi ne ranjore de bala ni directori na banu directori ujoka hundo mewa aeroporo weti patro chawe mrazi na zila societe amada zila lazima wake patro panata hunu o mwenje lazima wake patro ngesela jando me directori yake mrazi ende na ronole mengweli wedao chekana ngatsunganda rienshene mnayo rifunye matso rono kabala karujuge juka sawa bisharu nde mendeleo haurundu aeroport karnoporo nde aeroport kwa umono daula benge mimi siskiti haku hakame mrukomi ukabanu siwanilia rogo zinji za hinsi hangu she zinji katsizo no katsile namna hiyo mika kadakoro okamonti osukwalelo hunu zintabisha wanaona yokaya leo mwezi hamada unu wanupia haina manadamu islamu vanwaliyo lazima wake solidarite umwezi unu wanru wobsaidia mwana nuru ni mbainga obanu banu hamade ende sewa bada wakahuja mimi kena untosha yokana leo mwene wambao zinu yokaya mngu uhawandu wajwamba karanzao daula ya haki ikeni kubali na nsuo na milamu yokakweli nde haki yanzao ende bana yabalazima mimi nikebo hari kanga wanraduma mokaya banu mratudama ngebo hari ngelazima ke hunu no banu zinu shua banu kabati manadamu ko gujojo oblige mruka baki hunu uke hunu inushwa eke kamrungo ono mwendo amada hunu mbujo rengashwa yokamba ki position fulani bendo no masula wangu juu shekale umonso mria jambo kana nonge lazima ubaki hunu no tijao zinushwa okangaro nao okatsuka yabanu iwandu ambao daula haki tsuka kabati wema ngabo watoto wasoma ngabo majeni wasoma ngabo ndu hazolona imani hunu ngabo wajwanzare nsirikaye ilekeziwa ngabo kongo anzo faida nafsia ngabo kongo anzo imesha hao bahi jongalizo nao yone bana kabisi tabia kama zamanda hunu kwa ndu wenshi haruma solidarite leo njaziona zito jema yensi yatu ronao kaende daraja mana mkomori nguvu kandu na kofia hende hanja msirini hapu ampulu hau hende hanja msirini habuwa kesi aringe mapesa enza yawe lazima rono kabo yensiwi yo ngabo uhara yensiwi yo ngabo problemu yensiwi yo
ani ola joine hasesa tomaya katina banu bobira ngono kaya umsirini hunka bati security wanruwa baya umsirini wende zao na mimi sina usubitene na banki parce que ngaba security sina usubitana wende na maduka ukanga security yabo shwa dai dokande na jivuri za umsirini hula ni vekato na kofia ngajala hata fanyaze geste afanya mambo swali haonuka katona mru hapo ya mpulu yabo kejakala dhimu yokana rido kanti sira hunda bahatirulwa ma serikali runda mishahara ya 300,000 na 500,000 na emilio rendera kensi runda bakangarfanya iftari yokaya rido baini shandwe ona akanga mjua ukaya yeshimoroni zote zamba banu yeshimoroni ujokaya ngabo rwenji wa shimoroni kwa kwatina tabaru bobira mrenda fikirate maharibinga jao kasimwezi wa tsumbu yabongono kema sulaha bengwa zo haramu hauzo jao heya kilea haba yarudia donjo msirinde na vunze kofroila bamjora zuzira rubala umwezi ni bale 3 jours karjaba kaka mtujoshi na ilimu mnike mapesa shana mfanyia solidarite akamyezi Mungu hamnikane bahati ngine mlo ya ngamuromi shahara pourquoi mtsosubuti eni mrato 50,000 mwa prepare ama desenti ya Egypte na imonti pia yokaya aini mrulo moroni nende yake tsama mnameza bala ya fungue izo wanadamu wajono kaya wandu wanungu warifikiri yao sevrera kwa jabwa hazi shakwa tsungono kaya richonda beruri ile harma mwezi mtukufa madauno bango ono kumrula volo hata ndabo shindo ndabo la pitali ngabanda meza yabo solidarite fanyishi hano yanyasi Mwenyezi Mungu warehemu gardo bala ni mrano bacha ihano alibam katamwa minukana bese hicho do rijeza baba imani hata kabata ta solidarite na wengine baladhi mumifanye nyinyi mlone zemwaye yabo ikale onyi mlone zemwaye ngamdum kanzi mfungu wa nyinyi mistere wanua heri funguwa bahola jurubo bojuba la telefoni haon hai bono ruanu ze fonction zinu ala watatsa wala ngo fete wa rumetsumu wndi wastere hinyama mbuzi biga mibanu tihazi tijawe nyubenjeli bamoroni ngamibano mchuko fanya lazima kujole belea lazima kujoja msiri na wale mbele dahoni kwa wizila tono wizimo joka winja baha na mdemo angalia basi edi mru yube telefoni hawajirende hajitamanywa hurwa au habari mwan menas wakati lono wale kumela la musolini haina mru wajumparawe to bahari tiremani menas ngami bansila tizibijao tifenjao Henry parce que heni mru aba hangu parwa ni mkaribu na ikae wana yetsu yeidi yapongo fikiru kaendi yabo mrugu kufanyeni zofanya ya hibe nwe mwana ya temakoshi kwa katufanya hazi kwa katujo ngujo darega mapesa dahubi hizo ni zinakwenda kuladhimu kepanga sina wandu waangaliao hele mara yao nshio mfikiri hele mara yao nshio yokaketula dhimu haini namna nsipie maisha lo harmonisi ya komori rido nesa wa komoru kaka saruma maisha fulani ngari lao mberu fulani ngari fanyao mberu fulani Bueno, chekale ori rikubale namna yinu basi kama nukaya ya munga rezilishawo wizi wa komori wajwani sotinzi hata na tomaya yokabo kwa tufikiriwa yende hilino nao mswenjeza mjumu wao sojatsa bati da wandu au tila piza wandu ntina makusudu yokana njebanu ndoboso wandu shanga miwokana nsange haila namna nawe maisha lo harumwa yenti ne namna rabeliliwa harumwa yenti ne namna umwendo wendao ili wanu riwambi yao bese wake na imani wenjeze imani wale kaundo wajao waonukaye ya maudu mwereka pufwari ritendela mwamodu wa madamu akaya ize societe za hatu nkuu zilo mtiju rakartsono kana zirengwa garanti ziriroha umemiroha inoti pia deritsa wandu anga monoka karjabali ukarisheder kena aeroporo riendese na mrege wandu wakweli wa jabala aeroporo upande ula pia lotelizi wahwa maluka ya wahwa wanakomori wanje ula pia wafanya hazi rikena aeroporo joandu waloneza aeroporo nyuona Ethiopia hula izo ntika wandu wafuhanzaya chana wenda mweza aeroporo zao baluka zeloteli pia zizingiza vala ndini wanahao wafanywa hazivala omwene dabala yaona ikaka janja hobo ni tsona kailansi chenjo jabala ya vyeje kansi bala duangalia ono emani ya lohula ono rale hula atona mdekombe wa ya vyo bai buya kansi bala kujorilani
Lakini alitanganyiheri wonese kuzifanya ndugu za kweli. Sharti lwamba ngarijo. Ha? Wa upande wa la pitali. Mona wakawa na shahatu tawala bala zila pia ya idige jao ni mrugenda mwana bala wanzu warendeje. Watine hidi shande tsumu hiyo. Wanzonde menu wale. Wadiwaza. Yokabano mwade ndulibo mruwade watawa wande Dar es Salaam. Shawende bala kwa rekilema wa sirikali kawa walibe. Wablibe ni dahu. Wale ubengwe sirikali wa bala mapesa ja wabdika ni chacun yao. Mwende zami. Show mwezi wa dungabo no dungabo. Toujours kamna uliwa. Wakayo ulibo mrude mwade. Tivirar mupade uo. Tiviri baba uswani mwe manama kems. Yoka kems. Njamba mbrati wani enti. Enti o muhimu mbrakene rumbisha hayo. Hakamweshe lobzewa hatu Muhammad Tak Abdul Karim. Hakambukaya haini mwana mkomori. Ubanwali yo. Na kena bale adabu ya mwana mkomori. Na kene rumbisha ya mwana mkomori. Na kene hamu ya mwana mkomori. Beka hini mru harenge mbarongo yu hitu twani. Maulu ngarujoka nanti. Yo timbi. Eni mru kanti afikiri nti. Bewa hujone haka yawe jao. Waruwa mde. Sha. Eni manadamu. Uaminizo ambao. Uaminizo aredao. Mruka duka na hajana wangu. Waka Mwenyezi Mungu de uloba ndo ujuje. Ndo uonu. Yaweka leo. Mwanadamu kwanza wadorengeza hoa. Ndo lamba jao. Wa mwanadamu kuna hawa vansi. Wala kuna hada baba hano. Kanga monao kaya hale. Ishi walo shaka komori. Wakaya wabaye waruho njema. Waka wazazi waruho njema. Waka wababa waruho njema. Wakazi walo. Wakajao. Aba hakomori kama nazo mwangalie. Ishi walo shiro komori. Ezi walo zilo komori shwende. Yoro hombi. Wende shi walo shiro komori rohombi. Yabule o. Mruka tsoka damra jado jitole mwashe fuba. Rema. Aba mwano hensi. Allah. Mwavu mweshi haya. Rendele, rudo haba. Yezi munjo zibadilisha. Waje wanu maudu. Wajao. Wakabanu uweya sangwendo shawondo wajao. Yezi mungu wajao. Shawa kubalize fikira. Rizamba uzinu. Sanganye wazima. Riwonene mna joshe la rondensi. Wanu wa enshiro. Ritso ensharmansi. Za wandu nemne nure remani barilina stresino nde swambi wata. Rangamila hunu. Shamba udurujomba. Bese oka emratimize 60. Sharu jono kanga mnuge kumora kansi. Ohao tranquili. Shari tsiwoli. Iza hundro wa tende. Zisiri hunde. Mrede daraja ta. Ani mraka na beki. Haka hundo kaka subuto ya komori. Hema isha ile mnalio. Wenge katsirongo wanainga mtelsama. Njajaba nendre mandubali. Shati jani one zibirar mwaensi. Ranzi hunu. Ranzi hula. Ilini one. Amu aminukana. Nsichombe ze fikira zangu zo njema. Shanga mu aminukaya. Tsitsanga kimana mkomori. Kamu amini heni yangu. Nomezi mtukufu hunu. Njajani reme wanu. Mratijo nele wanai. Kawingu dori rema. Pano abwe wanzo mrudo mrongozo. Ekale unga sivanu. Garonao kazi runga zibiraunai. Garonao ka wanada mungu wa babu hao. Garonao ka rungu wa rungu wao. Waronao ka rungu wa vuri zao. Karitu zamba. Kibinadamu, kiimani, kisilamu, kibinadamu. Anduto hambo kana hizo ni shawa na raba mabao. Nezo mino nao. Gyo kawe ladimoni zambe. Hiri runde mabadilio. Sheka leo tija. Gamono kande namna yu. Na biga muhisi. Yokamjore ma telefoni milindra. Na ondu watabi hao. Walobo ntiju. Tikotinye komba. Yabo tirejama le jibola zaza. Rire machirenge kupunga relo zatu. Nezo atari tijibulani fundi yabo juzi banu. Kale urenge kupunga udoza. We kama udu kuja honre kupu. Wajofu wabwe. Wenge watu fakumor. Garjona na wakati wa saya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam.